Այս հիւանդ եսը, ի՞նչ ըսել այս եսին եւ ի՞նչ ընել այս եսով, որ աշխարհը տակն ու վրայ ըրած է։ Ինքզինք կը գերադասէ իր շրջապատին, ամէն բանէ առաջ ու վերջ ես։ Եթէ ուզեմ, կ'ընեմ, եթէ չուզեմ, չեմ ըներ։ Ինձմով ամէն ինչ, առանց ինծի ոչինչ։ Ես ըսի, ես յղացայ, ես շինեցի, ես որոշեցի, չէին գիտեր, ես պատմեցի, շատոնց գիտէի, սակայն չէի ուզեր ըսել։ Միավանկ այս կարճ բառը «ես» է միաժամանակ ամենէն գռեհիկը, ատելին ու վրդովիչը։ Ուրիշներ արհամարհող, անարգող, վարկաբեկող եւ անգիտացող տգեղութիւնն իսկ է։ Դարուս հիւանդութիւններու հիւանդութիւնը ես, ախտերու ախտը, անդարմանելի խոց, որ իր տէրը կը շպրտէ մթին լաբիւրինթոսի մը մէջ։ Անգիտակից իր սահմանափակութեան, ունայնամտութեան եւ ոչնչութեան, ան կը ներկայանայ հանրութեան որպէս ամենագէտ ուսուցիչ, խոհուն դաստիարակ, բարեկարգիչ եւ ռահվիրայ ընկերութեան։ Իր գիշերը ցերեկ է եւ ցերեկը խաւար է։ Իր եսին ներկայութիւնը փաստելու համար կրնայ անքուն մնալ, վախնալով որ թէ աչքերը գոցէ ու մրափի մէջ մտնէ, յանկարծ ուրիշ մը յարձակի ու խլէ իրմէ իր անգին դրամագլուխը՝ եսը, որուն վրայ դրած է իր ամբողջ յոյսը։ Այսպէս են եսապաշտ այլամերժները։ Ամէն բան իրենց եսին շուրջ կը կեդրոնացնեն։ Այդ եսով կը յղփանան, կը գինովնան։ Երազային անգոյ աշխարհ մը կը ստեղծեն իրենք իրենց, որուն մէջ կը հիմնեն իրենց անկեալ թագաւորութիւնը, իրենք զիրենք կը խաբեն, կը ծաղրեն եւ կ'ոտնակոխեն։ Եսը իր իսկական արժէքը ու զօրութիւնը կը ստանայ, երբ հաւաքական մենքի մէջ խառնուի։ Անբեկանելի ուժը միութեան մէջ կը գոյանայ։ Եսը տկար, մենքը զօրաւոր։ Եսին դէմ պայքարելով է, որ Չարենց գրած է. «Հայ ժողովուրդ, քո փրկութիւնը քո հաւաքական ուժի մէջ է»։ Հոգեբուխ կոչ, բաժան-բաժան եղած, ինքնահալած ժողովուրդի մը։ Այո, երբ բազում եսեր իրարու միանան, անոնք ձեռք ձեռքի, միտք մտքի, սիրտ սրտի հրաշքներ կը գործեն, անկարելին կարելի կը դարձնեն, աշխարհի երեսը կ'այլափոխեն, ազգին կու տան սքանչելի սլացք ու թռիչք դէպի լաւագոյն կեանք եւ փայլուն ապագայ։ Սիրելի քոյր եւ եղբայր, կ'ուզե՞ս ծաղկիլ եւ ուռճանալ մարդկայնութեան մէջ, կ'ուզե՞ս խորթ չմնալ կեանքի մէջ, հարազատօրէն ապրիլ եղբայրներուդ եւ ընկերներուդ հետ, կ'ուզե՞ս հանգիստ սրտով, խաղաղ խղճով, արդար հացդ կիսել ուրիշին հետ, առանձին չմնալ զարմանազան սոփեստութիւններու զոհ գացած այս ուղեմոլոր աշխարհի մէջ, ձեռքդ երկարէ եղբօրդ։ Եսդ ջնջէ, խառնէ անոր եսին, այն ատեն պիտի ճաշակես միութեան հմայքը, պիտի ապրիս առողջ, պիտի պայքարիս բոլոր անոնց դէմ, որոնք եսը կը փառաբանեն, եսը կ'երգեն ու կը պանծացնեն, պիտի կատարելագործես դուն քեզ, պիտի արդարացնես քու գոյութիւնդ իբրեւ մարդ եւ հայ անհատ։ Աստուած անգամ իր լրումը, բարեխնամ մեծվայելչութիւնը գտած է մենքի մէջ, ամենասուրբ երրորդութեան մէջ։ Շնորհակալութիւն, Հայր Անտոն Ադամեան։